Saria Rongpen. Ilitum Karbenglong Autonomous Council CM sir apan Churupar Piglo alangli. Lituman kirap. Ningkan parorong lo sita minilitum football kapatua long klam cepatangon edelo onda alangli. Karbenglong atang development akami claim along nilitum pandanang matha ponsi la football field ki huda kam nilitum kapetang jepan non alang li kirap na jok claim bom lo la se Churupar Piglo kiwang jilang anta nilitum nilitum CM sar along sinilitum doji lapen alang li akirap pa nilitum chulang verji la se Churupar Piglo sar Ira ning kan kreser kepan no sita menilitum labangso a playground mate football field non anta pitangun ne sita me nilitum maning happy na hut sita me nilitum a doktor tuliram rong hangsa nilitum pan akang kon dena jok nilitum pan non labangso field nang claim pija pan non claim bom no sialang lipan suriri akiro bi perfect lo here how you may alang ligi claim kita manokan kami here you may papilunang sinelitum nado ko be utsari ham arong so to anten nelitum alang lipan suri akardom ilo katang so kira po nelitum alang ligi claim kita manokan kami nelitum nengat dok